Des années ont passé. Il l'avait croisé par hasard. Ou bien était-ce le hasard qui s'était préparé de longue date, tissé d'anciennes promesses, d'adresses jamais jetées. Un soir de janvier, entre deux vitrines de librairie et un café tiède, elle marchait. Robe droite, manteau beige, une écharpe nouée comme autrefois. Elle tenait un enfant par la main. À son bras, un homme, élégant, solide, souriant, son mari, peut-être. Il n'appela pas. Il ne bougea même pas. Il resta là sur le trottoir, abrité sous le vent d'un cinéma art et essai, les yeux fixés sur les pavés mouillés. Le bouzouki vibrait encore dans un repli de sa mémoire. Il pensa à Délos, à Lindos, à Simi, aux cris de mouette au-dessus de Naxos. Il pensa au Asapiko, cette danse qui commence lentement, comme un secret, et qui finit dans le tumulte. Elle passa sans le voir. Ou peut-être que si. Peut-être que dans le battement très léger de son épaule, dans ce pas ralenti une seconde, il y avait un adieu, infime, mais offert. Il rentra seul, plus vieux, plus calme. Dans sa chambre, au mur blanc, il posa un disque grec sur la platine. Les premières notes du baglama pincèrent le silence. Il se leva, pied gauche, puis pied droit, un pas, encore un, et dans l'appartement désert, il dansa le Asapiko, pour elle, pour lui, pour ce qu'ils avaient traversé, sans le nommer.